¿Y qué le dijo? Y él me dijo que no pasaba nada. Coma. ¿Qué más le dijo? Mayúscula, es como mayúscula esto. ¿Cuál es el corrector? Pásame el corrector, Fer. Ahí se va. Saludos para todos, Chavana. Gracias, don Calet. Ya quedó corregido. Bueno, como le iba diciendo, señorita. Sí, no. Siendo, va a levantar el acta. Bueno. Señor Chavana. Sí, buenas tardes. Buenas tardes, ¿cómo está? Muy bien, estamos registrando todo el día de hoy. ¿Y cómo te sientes? Ok. Bueno, quiero que me registre una opinión que voy a dar. Ah, sí, ¿qué necesita? Mire, nomás mi opinión es, Sí. el hijo del ninja estuvo en el Rey, en el programa este de mitad y mitad. ¿Ok? Sí. Bueno, salió el No programa. te rías, no te rías, Fer. ¿Eh? ¿Cómo dices? Ya no lo he visto con la muchacha, nunca sale con la muchacha que se ganó el programa este. Porque ya no anda con ella. Haz de cuenta que fue como... Espérate. Ella nada más le agarró el cariño. Dicen que era una relación de... Bueno, pues ¿de qué se trata eso? No, señor, es que el ninja nada más lo usó para agarrarle el cariño que le corresponde en los Ah, palos. ok. Ahí Bueno, tenemos sí, una falla. mire, bueno, pues ese fue todo mi Y el niño es un mi hijo de opinión, su... me está esperando el Porque doctor me tiene hasta la... César Cubero. Entonces yo le dije al niño, ¿sabes qué, ninja? Ve y... Toda tu... Por eso le dije eso al ninja, señor. Ah, ok, está Y bien. al botaje siempre he dicho que es un... Ejo. Déjeme atender a Marisa porque está aquí conmigo. Marisa. Espérame porque me habla el doctor. ¿Qué te fue? ¡No! Hoy estamos estrenando efectos. No estrenando, simplemente... Tenemos nos público presente en la cabina. Señores, bienvenidos al programa de show. Gracias. ¿Qué les parece el nuevo traje de Mr. Green? Gracias. Tenemos más llamadas. Bueno, para la gente que... Estas llamadas son grabadas, no son en vivo. Bueno. Habla Mr. Green. Ya, esto dura mucho. ¿Qué pasó? No le El viernes pasado te vi echándote unas bebiditas ahí por Leones. Ajá. No sé si te acuerdas que ahí andabas. Déjame tomar nota. Chavana, el día de hoy estamos muy contentos porque por primera vez tenemos público aquí en la cabina, un gran público que nos visitó. Gracias, Saludos, público. señores. Es nuestro teatro estudio. Estamos en vivo con este teatro ¿Qué estudio. les parece la vestimenta de Mr. Green? Gracias, público. ¿Saben qué? Se siguen riendo. Yo te voy a decir una cosa, Mr. Green. Vete mucho. Y todo el público que está aquí también vayan y... Ya, Fer, ya. Bueno. Ahí viene el doctor. Bueno. ¡Ey, familia! Permíteme, está Estamos leyendo. Irving Chomeiro, es Pepe Grillo. Ya, continuamos con el... ¿Qué ¿Cómo pasó? estás, compadre? ¿Cómo estás, señor Chavana? Estamos tomando nota de todo lo que digas, adelante. Ok, ¿está por ahí Mr. Green? Estoy Oye, anotando. compadre, tengo una duda. Sí, dígame. Oye, Mr. Adentro. Green, ¿cuál es tu apellido? Mr. Green. No es... Pero Mr. Green, ¿qué más? Mr. Green Verdirame. Ah, no es Dávalos. No. Dávalos Hoyos. De vez en cuando. ¿Sabe qué, señor? Váyase mucho. Aquí no estoy hablando por decir puras hadas, por favor. Porque me tienen hasta... Adre completamente. Y no creo que soy su... Ejo, estoy diciendo. Y no aplaudan tampoco. Bueno. Sí, buenas tardes. Buenas tardes. Oiga, Chavana, le quiero decir una cosa. Sí. Es que mi mamá todos los días no se pierde el programa de usted, de lunes a viernes. Sí. Se desvela todas las noches con usted. Un envidio, ¿qué? Y mi mamá, cada que sale del programa de cuando estaba Poncho y el del hijo ninja, se desvelaba y le daba coraje. Decía, ay, no, yo no quiero que esa vieja se quede con él. ¿Ya no quiere que qué? Que esa vieja se quede con él.
¿Y luego? Porque decían, no, es que está muy fea, está muy bonita, y al último se queda con una que nada más le duró una semana. En el caso de Estefanía, que ya rompió con el hijo del ninja. Sí, ándele. Y el hijo del ninja se ve más guapo con la máscara. Bueno, pues vamos a pedirle que se vuelva a poner la máscara. Pues Sí, porque me da miedo cuando lo vemos ahí en la tele sin la máscara. No somos nosotros, no somos. No hacemos. No somos nosotros, no somos. No somos nosotros, no somos. Público, por favor, silencio, estoy hablando con la señorita. Ok. Del café. Y para decirle a Mr. Bean que a ver si cuando nos vemos una noche. Mira, amiga, a mí me cae gordo que me hablen y nada más me calienten el boiler y no se metan a bañar. Es que dicen que tú ya estás muy... No, está aplaudida. Y yo nada más te escucho hablar y me pongo... Mira nada más, empieza a saltar. Qué caray. Entonces, si tú quieres algo, salir con Mr. Green, te vamos a hacer un casting aquí a 2 cuadras del canal, que es la nueva oficina que tenemos de castings. Y mándame un Twitter, ponle Mr. Green, estás bien bueno. Es el perro que compramos. ¿Cómo te llamas? Nancy. ¿Nancy qué? Nancy, Deyanira. estamos haciendo un experimento. Ok. Te vamos a leer el pensamiento en estos momentos. No estoy pensando en nada. ¿Nancy qué? Deyanira. Te voy a agarrar el teléfono. si me lo Ok, das. yo pensé que otra cosa. No, te voy a agarrar y tú me agarras el Sí, nombre. está bien. Porque Bueno. también me puedes agarrar el... Ay, Dios. Ay. ¿A poco sí? Nada más que cuando lo veas así que esté. Aguas. Ah, no, yo estoy preparada. Ya está preparada, pero preparada, ¿ok? Ok. Lo que hace una caja de efectos. Bueno, ¿cuándo vuelves a hablar? Ok, está bien. ¿Cuándo vuelves a hablar? Ah, ok, cuando quieras. Tú nomás dime y yo te hablo. ¿Te subes al suru? ¿Eh? ¿Qué es eso? ¿Mande? ¿Te subes al suru, sí o no? Sí. Ya está. ¿A ti se te hace guapo, Mr. Green? Claro. Sí, así me gusta verlo. Oh, cuando veas el peluche completo. Ok. No, hombre. ¿Pero usted qué le va a agarrar? ¿Yo? ¿Yo? El peluche. Sí, Oh, eso. Si me dicen que parezco... Ah, ok, eso lo veremos. Ya está, amiga. Bye. Fírmame en el Facebook o en el Twitter. Y ahí nos ponemos de acuerdo. Ok. Saluda a Marisa. Bye. Marisa trae hambre. Ya, continuamos, chavales. Déjame seguir tomando nota. Siendo hoy... Bueno, Viernes. 8 de julio, ¿no? bueno. Déjame seguir escribiendo. No, pues no quieren hablar. Mira, chécate. Viendo... Cambio de renglón. Pero pon el corrector. Sí. Continuamos, chavales. Bueno, ¿sabes qué? ¿No podrías regalarles para Navidad esta cosa? Bueno. Buenas tardes. Se lo llevaron, chaval. Se lo llevó el camillero. Un aplauso para los camilleros. Gracias al público que está aquí en el estudio el día de hoy. En esta Que una estación de radio deja entrar a más de 1,000 personas. Y un resorte que se zafó por ahí. Está escribiendo todo Mr. Bean para que no quede nada más como dicho al aire. Usted trabajaba en conciliación y arbitraje, ¿verdad? Alvis, voy a por un café. Mi neurosis también está hablando. Bueno. Hola, el doctor Bayam. Bueno. No. Sí, buenas tardes. Bueno, Se le coló. vamos a hacer un enlace con el doctor Balam. Qué barbaridad. Está ocupado, chavana. Creo que está en una danza. Ya se fue. Ya amaneció, chavana. Ya se fue. Venga. Si los viernes ustedes a los roomies aquí te van a comprar una caja de sonidos. Oye, interesante el tema de hoy. Son las 4:40, chaval.
¿Cómo no tiene efectos grabados? Bueno, Buenas tardes. buenas tardes. Oiga, denme pollos ahí. ¿Por qué? Porque ando buscando una pollería. Cada que agarremos un loco hay que aplaudir el gentil público. Anota el loco que agarraron. Ok. No sé nosotros. No, nos vemos. Anota el nombre de la persona. Muy bien. Sí, Chavana, seguimos en la Bueno. llamada. Doctor César. Bueno, Rivero. Sí, buenas tardes, señor Chavana. buenas tardes, señor. Oiga, pues no han dicho nada de la promoción. Vamos a dar la promoción. La promoción es muy sencilla. Es que ya fue la de los bollos. Ayer nos hicieron mucho caso con los bollos, Chavana. Yo creo que hoy